W imieniu Boha Otca, Syna a Ducha Świętego. Miłość a pokoj z Boha naszego Otca i Jego Syna Jezusa Chrystusa budź z wami wszystkimi. Lubię sotra, lubię bracia, lubię dzieci. Przed tydzieniem jeszcze sama radość, hesowania, weselo, dżęca prynia pustna niedziela ze wielkim przeproszeniem. Otewri swoją utrobu, w oczy człowieka, dopełń so na to, co je ważne przed Bogiem, a pytaj Chrystusa. Tomuśmy so nastajli po popelnej sredzie, tomuśmy po puczu, a wukremaniemy so dzień wote dnia przed so bóle. Na nio chcemy ladać. Dys korygować swoje myślenie, swoje rycze, swoje jednanie, tak aż to też uznawamy przed Bogiem. Uznawam Bogu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, co sobie zwyśli, myslo, ryczo, jednają, a dobre zamyślują. Moja wina, moja wielka wina, która proszę, zbożny stań, všech angelů a svět a vašich lidí, modlite se za mě, pěkný Smiel so nad nami všeomocný Božo a spušťujši nám hrychy, dojeď nás k věčnému živeniu. Knieže smiel so. Christe smiel so. Knieže smiel so. Modlme so. Všeomocný Božo, každé leto svědčíme 40 dňů postný čas. Daj nám dále a lépe zrozumieć Chrystusové potaństwo, a prawie postupuje do cwieć wieczne żywienie. O to prosimy przez naszego Knieza Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiedyś jest z Tobą w jedności Ducha Świętego żywy, a króluje po wieki na wieki. Czytanie z knihy Deuteronomium. We wonych dniach ryczysze Mojzes k ludy. Zmij z pryniczką všech pólnych płodów, kotryż zeżniejesz ze ziemię, kotryż ci jawy Twój Bóg dari. Położ je do kosza, a dzi na miestno, kotryż si jawy Twój Bóg wyzwoli, zoby tam swojemu mienu bydlić dał. Miesznik niech nitko kosz z Twojej ruki wozmie, a jim stají před wółtar jawy Twojego Boha. Ty pak zapocz przed jawu swoim Bohom takle ryczeć. Wokoło wudżace Arami bieše mój wódz. Wun je z mało ludźmi dele do egiptowskie wódczanów, a bieše tam cuzbnik. Wun pak bu tam wulki, sylny a mnoholiczbny lud. Egiptočenio jednachu pak z nami zlie. Potłaczowachu nas, a napowodzichu nam ciężką robotu. Wówachmy so k jawy, k Bohu naszych wódców. A jawy słucha się na nasze wołanie, a polada na naszą biedu, nuzu a czysność. A jawy uwiedzie nas z egiptowskiej ze silnej ruku, a z wuprzestrennej pażu, z wielkiej rozbu, ze znamieniami a dziwami. Dowiedzie nas na tute miestno, a da nam tutun kraj. Kraj, w którym szczycie mieć a mloko. A tu przynoszam nitko pryniczki płodu kraja,
kotryż si mi ty Jahwe dał. Staje przed Jahwu swoim Bohom, a pokłońco Jahwe swojemu Bohu. Słyszeliśmy Słowo Boże. Čitanje z lista Svätého apoštola Pavla Romaniam. Bracia sotry, što praj pismo? Blisko je ci slovo s tvojim erče a tvojej utrobie. To je slovo viery, kotrež wozywiamy. Jeli uznawaš ze svojim ertom, so je kniez Jezus. A jeli wierzysz w swojej utrobie, so je jeho Boh z mŕtvych zbudžił. Budeš zbožny. Gdyż z utroby wierzymy, dojdziemy k sprawności. Gdyż z ertom uznawamy, docpejemy zbożność. Pismo je praj. Niech tu so nebo hańbi, kiż do niego wierzy. Nie rozdziela między Żydom a Grekom. Przeto wszyscy mają jednego a toho samego knieza. Tu nie bohate za všich, kiż so k niemu wołają. Każdy, kiż bude so ke kniezowym mienu wołać, bude wukowany. Słyszeliśmy Słowo Boże. Ty wieczne słowa Otca, cześć Bóg Tobie. Ty wieczne słowa Otca, cześć Bóg Tobie. Nic jeno z chlebom samym so człowiek żywi, ale z każdym słowom, kiż Bożego erta wukadza. Ty
Kněz buď s vámi. Słowa światost cienia po Lukaszu. Pełny Ducha Świętego wróci so Jezus od Jordana, a był od Ducha popuszczenia wiedziony 40 dniów, a od diabła spytowany. Nie jedziesz nic o te dny, a gdyż so miniach ubie wodny. Tu reknie jemu diabeł, syli Syn Boży, porucz tomule kamieni, zoby so zczynił chleb. Jezus jemu odmówi, pisane je, od chleba samego nie je człowiek żywy. Potom dojdzie jeho na wysoką horu, a pokaza jemu nawokomik wszystkie królestwa świata. A diabeł praje mu, szutu moc a krasność ci dam, przetoż mi je przepodata, a dawam ju komuś chcу. Jeli so mi pokłonisz, będzie wszystko twoje. Ale Jezus jemu odmówi, pisany je kniezy swojemu Bohu so kłoń, a jemu samomu służ. A dojdzie jeho do Jeruzalema, a postajuši jeho na veršk templa rekne jemu, syli Syn Boży, spušť so odtud dele, přetož je pisane svojimi anželami je přikazał tebie dla, zobychu češkitovali a na rukomajče nosili, zo neby snacz znowu o kamień zrazył. Jezus jemu odmówi, je prajene, nie spytuj knieza swojego Boha. Gdyż by diabeł ze všemi spytowaniami na końcu odstupi od niego na chwilu. Dobre poselstwo naszego knieza Jezusa Chrystusa. Czyta z odzienca pastorskie słowo biskupa Henrycha Toma-Iwersa. Lube sotra, lubi bracia, w tutym światym liecie lipy prajne lube a lubi putnice. Bamż Francyskus je w Bożej nocy świate wrota Pietrowej cyrkwie otewrył, a nas wosrecz czasa mnohotnych krizów a niewestosćów przeprosił, putnicy nadzieje być. Przyznawam, to je loższo prajne hać činenie. Sprynia na biskupstwo poladać. W naszym biskupstwie dożywiamy tu chwilu największą fazu przewrota po mierliwej rewolucji. Postupowaca sekularyzacja, pozubiowaca so dujera padu zneużywania dla a spad finansjalnych przyrażków ze zapadno-niemskich diecezów nas niesmiernie jara wużadaja. W zaszłych 10 latach je niedzie 14 tysięcy wiernych naszego biskupstwa ze cyrkwie wystąpiło, do uczynia niedzie 10%. Nasz strategiowy proces wyżaduje się od nas, ladają na obmierzowane resursy bolestne rozsudy. Niektóre są też niezrozumiałe. Zmiany każde zawrenie, respektywne dzielne przestrukturowanie, porodziowanie za manżelstwa, swojby a použitkovne prašenia, pomniejszenie personala na wszelakich runinach albo nowa koncepcja szmochczanskiego kubłaniszcza Świętego Bena. Niesemy tutaj zmiany w dziakonosti za to, żeśmy mieli, a obżarujemy niż to szkuli, że so tak dalej wiesz nie rodzi. Poladajmy na pastoralny personal. Aktualnie mamy w biskupstwie więcej 100 mieszników, 11 diakonów, a 48 referentków a referentów w aktywnej służbie.
Gdyż wszyscy miesznicy, aż do swojego 70. żywienskiego lata we służbie wostanu, a każde lato miesznicku świeciznu zmejemy, będzie w lecie 2040 w naszym biskupstwie niedzie 30 mieszników skutkować. K tomu przyjdzie niedzie 30 żonów a muži we służbie jako osadne referentki a osadni referentcza, jeli so każde drugie lato niech to posłać da. Możesz odwidzieć, zo ladają na korość, albo odkać ze służby tute liczby daleko do lata 2040 docpejemy. I że nitko zaczuwamy niedostatk. Nie możemy iżo wszystkie swobodne miejsca w naszych 37 osadach obsadzić. My su w tym związku iżo wiacykroć prajli, biskupstwo jedzie na schynu. Tole szo my jara ima, a myślu se, zo też mnozy z was we cerkwi, dłożności, a też we osobinskim żywieniu wamki a niewestoscie dożywieja. Wosrecz tole wostro zmienia nam bamś Francyskus przywoła, budźcie putnicy nadzieje. Zdruja, jako putnicy nadzieje ladacz, bamś Francyskus opisuje nadzieju takle, wszyscy so nadzieja. We wutrobie każdego człowieka je nadzieja jako przejście a oczekiwanie dobro żywa, bylneż nie wiedział, co jutro będzie. Nadzieja nie potajkim ani dosponawistość, ani nerealistyczna utopia, kotreż dopełnienie by ryzy przypad był. Nadzieja leży miastem. Ona wupsie strywa so za dobrym przychodom, a živí so z dotalného názornenia dobro, skrótka, z toho, štož nam Bóg darí. Bamž z toho odvodzuje, drbimy tož na dobro na świecie dziełać, czegoż je wiele. Zo nebychmy spytowaniu podleżeli zło a namoc za przemocnej miecz. Myslu se, zo su w tym tu chwilu mnozy spytowani. Drbimy so rozsudzić, świadomie na to dobre ladać, co nam przy tym pomaga. Myniu, zo może nas nastajenie putnika dalej wieść. Waczonski wyraz zaputnikować reka peregrinacjo, a pokaża od per agrum, coż oznamienia zwonka kraja być. Po takim wecuzbie być. Wiele aktualnych zmianów zdarza so nam cudze a niedobrowolne. Dola putnik chce je popuczu wiadomie zatkać, kaž nas bamž Franciskus dopomina. Na puć so podać je typiskie za tych, kociż za zmysłom żywienia pytać pocznu. Putnikować k tomu jara przynoszuje, se hodnotu cišiny, napinania a koncentrowania na bytostne znowa odkryć. Takle zdobyty odstawk jara poma za neposrednym ladacz, niż to szkuli znowa we swojej hodnocie a jeho uznamnie posudzować a nadzieju czerpać. Pozbudzuju was, zabiercie nudzkone nastajenie putnika. Dzicie, jeli można ze z tymle nastajeniem też sami dziel pucza. W sobie witamy was na naszych putnickich miejscach w Dresdzianach, w Budyszynie, Rożęcie a Wekselborgu. Putnikujcie sami ze swojemu we skupinach albo jako osada. Szojne hać na ništo godzin, dzień albo dleje, scie oczekowani. Seča, zjutro nemaj woczo maj ladać. Putnik nadzieje być oznamienia, zo popuczu znowa zwiestosću napełnić dać.
bo miniderie z nami. Snadź so na putniskim puczu też w osobince praszecze, sym tak żywy, kaž jesi Bóg to we swoim dobrym planie za mnie myślił. Nimo šo dobro so nam też uwiadomia, što je jeszcze nedospełne. Sakrament ujednania skiči o siebie we świętym licze możność wodawanie nazonić, samo za to, štož nie możemy iżo narunać, a znowa zapoczeć. Runie nasze putniskie a odpuskne cyrkwie przeproszuja Bożu miłość w tym sakramencie przyjeć. Jak derje, so możemy tak swoje obmierzowania jako miestność przemienienia nazonić. Ze zjutronemaj woczomaj, po uprajniu nebo biskupa Klausa Hemmerle ladamy na Wielki Piatk, a na jutrze widzimy śmierć a zrostanienie romadzie. Biskup Hemmerle to takle formuluje. Przejął nam jutrone oczy, kiż we śmierci hać k żywieniu widzia, we winie hać k wodawaniu, we dzieleniu hać k jednocze, we ranach hać kojeniu. Przejął nam jutrone oczy, kotreż we człowieku hać k Bohu, we Bohu hać k człowieku, we ja hać ty widzieć zamoża. Tyż takle ladam, namakam w naszym biskupstwie najebać mnoho, štož je skončene, tyž nowe započatki. Widziu nesmierny angażman mnohich czesnance skutkowacych, kiż su bytostne dziele pastoralki przewzali, a swoje bycie jako kczeni a firmowani wujiwaja, tyż w rozdzielnych radach we osadach. Widziu pastoralne projekty romadu rozczacych w osadu, kiż ludzi romadu wiedu a zahorija. Widziu nowe a stare służby w liturgii, ale też w duchownym przewodzeniu. Dopominam so nawiacać 700 ministrantków a ministrantów, a ich przewodzierki a przewodzieriów na izbie 2024 do Roma. Widziu drobne możliwości zromadnego skutkowania charytatywnych służbów za człowieka. Widziu przybierać liczbu tych, którzy chcą so ze stajnym diakonom stać. Widziu leca wiacać 40 dorosczenych, którzy chcą so uczyć dać, a przy których możemy Bogu przy skutkowaniu prostsze przyladować. Widziu we naszych cyrkwinskich wałkach rozczace liczby na chrześcijanach ze Światowej Cyrkwie siedzieć. Widziu wiele angażowanych włókniacych a wuczacych na naszych szulach. Widziu zo dusze pastorki a dusze pastoriowe koruniach, wyjazdwach a pola policje, którzy człowiekam hodnie służa, a so dale służba hodnoci. Sym dowolbą zamierne zasadzowanie za człowieczu dostojność, lubość bliższemu, lubość a związaność na wiadomie brał. Widziu nic naposled korliwych duchownych, diakonów, osadne referentki a osadnych referentów, a chrześcijanów w riadnickich zgromadzeństwach. Mamy wiele przyczyny so nadzieć. Lube sotra, lubi bracia, nie jedziemy na schynu. Słowa eucharystycznej modlitwy ryczami z utroby, nie opuścisz nas żenie popuczu, ale zostawasz z nami. Nie se swój lud Izrael ze silnej ruku przez samotną puszczynu wied, dżęca wiedzie swoją putnikowacą cyrkiej ze mocy Ducha Świętego. Rubasz jej puć przez nasz czas do wiecznej radości Twojego Królestwa. Prajmy we tutej wistości też swoje haj, za puć Boży z nami.
Wiadomie, a w osobince so rozsudzimy perspektywy nadzieje pytać a dopuścić. Odwobroćmy so od niewiery, zostaje cyrkiej a nasza wiera na końcu. Budźmy wiele bóle jako putnicy nadzieje żywi a angażowani sobu puczuwario we cyrkwi, kotraż wie, ona sama je też po puczu. 40 dniów do jutro są zawsze dobry czas za to. K tomu pożonuję was wszystkich z wami związanych ludzi, nasz cały kraj a wszystkich ludzi, kotrzy tule bydla, bo Wódz a Syn a Duch Święty. Dreżanek prenipustnej niedzieli 2025 Heinrich Timmer-Ivers, biskup Dreżansko-Miśnianski. Bo we swoim Synu Jezusu Chrystusu cyle do tole świata przyszł. Jako ludzie na putnickich puczach swojego żywienia tomu dowierjamy, zo so nam Bóg stajnie znowu přiwobroči a prosimy. Za tych, koci żywienie przez wojnu a namot zaciemnione, a koci chcedza w mierze a pokoju żywi być. Prosimy Cię. Za wszystkich, kocich knieżerstwo samowitość przewzaja, za všech ludzi, kocich o przychod sobu rozsudzieja. Prosimy Cię, usłysz nas. Za všech tych, kocich są wamki nazonili, a to dla zatraszeni a potłoczeni, za všech, kocich są na zazbie a nowe zapoczatki nadzieja. Prosimy Cię, usłysz nas. Za tych, kocich jako żywe dziele cyrkwie sobie k dyspozycji stajeja, za všech, kocich mają runie z tym cieże. Prosimy Cię, usłysz nas. Za lud Boży, ki swój puć do przychoda pyta, a so przeco znowa zawieścić dobi, zo Bo jun wiedzie, że všech tych, kocich so w światem lecze jako putnice na puć nastajeja, a swoje żywienie obnowić dać chcedza. Prosimy Cię, usłysz nas. Za naszych ciężko chorych, kocich za żywieniem zjedza, za mrejacych a zemretych z naszej sredzizny. Prosimy Cię, usłysz nas. Bożo, Ty nas samych nie ostajesz, a po puczu przeco z nami ostaniesz. Za tyle przyprajnie chwalimy Cię przez Jezusa Chrystusa, naszego bratra a knieza.
Modlmy so. Knieże nasz Bożo, zczyn, zoby nasze zmysły nie odpowiadało tutomu w opory, kotreż Ci przynoszamy na spoczatku świata pusta. Oto prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez, budź z wami. Ozbieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawdzie je od nas sprawne, zdobne, a spomożne, za co Ci stajniasz, udzie dziękujemy, Knieże Święty Wódce, Wszechmocny Wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. On sam jest od 40 dniów wypuszczenie pościł, a przez swój przykład lydny pokuty poswiecił. On przewiny złośne przeczela, a wóci na stary zakis odstronić, zabychmy jutro niepotajności ze czystej utrobu świecili, a nie do wiecznej jutroniczki doszli. To dla śpiewamy z Angelem ja ze wszemi światymi pieseň chwały, bez końca wyskają. Woprawdzie święty sy Knieże, a sprawą Cię chwalisza Twoja stwoba, przetoż przez swojego Syna naszego Knieza Jezusa Chrystusa, a z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego wożywiesza świecisz też on świat, a romadzi się neprzestajnie swój lud, zoby so Twojemu mianu czystowo powoprował od słońca skadzienia aż do jego kułania. Tu dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni syły cyrkwi niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez niego, który się k swojej prawicy powysił, Cię Knieże prosimy. Poswieć tutaj nasze dary przez swojego Ducha, zobyś Ty było ciało a krew Twojego Syna, naszego Knieza Jezusa Chrystusa, kiedy się nam poruczył te potaństwa świecić. W nocy, w którejś był śmierci, wudaty zawun chleb dziakowasze soci, żonowaši on wamaše a podajon svojim učomnikám prajo. Zmíča je zčešice votovo, to je moje čevo, kotrež bude za vás podate. Tak ty zawon pojedzi, keluch dziakowaše so,
żonowaše a podają swoim uczomnikam prajo. Zmicza picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krwi, kotraż będzie za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiery. Wspominają tuż knieże na Twojego Syna, woziwiamy Jehowa, zbożliwe cierpienie, Jeho hordost nezroła stanie na do niebezpiecze, a czekamy do nich nie przyjdzie. Dziękuję woprujemy Ci tutun żywe a święte wopor. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cerkwie, a przyjmij woprowanjenio, przez któreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas ze zcielom a kryju swojego Syna, zobychmy z Duchom Świętym napełnieni, byli jedno ciało a jeden duch we Chrystusu. On je z nas czyni Tobie wieczny dar, zobychmy zlubene dziedzictwo docpeli ze Twoimi wyzwolonymi. Ze zbożnej knieżną Boha Rodzicielku Mariu, ze świętym Józefem jej nawożeniu, ze Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi matrariami, a ze wszemi świętymi, na których zastupno prostwu przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Tyje pokoje a spomożeniu wszego świata. Skrócił swoją cerkę na jej putnikowaniu na ziemi we wierze a lubości. Skrócił swojego służebnika, naszego Bamsza Francyskusa, naszego biskupa Heinricha a zgromadność biskupów, ze všemi duchovnymi a ze swoim umoženym ludom. Usłysz mi we wodce modlitwy tutaj swoje osady, którą si tu zromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje po ziemi rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemretych bratów a sotry, a na wszystkich, którzy są Tobie so spodobają, z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa, tam będziemy z nimi też my to nadziejamy, zobychmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrystusa naszego Knieza, przez któregoż Ty, Święty, wszystkie dobra dałaś. Przez niego z nim a we nim dała soci Bożo, się mocny wodce, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodozność wieki na wieki. Módlmy się zromadnie ze słowami, któreż Jezus swojej cerkwi darił. Wodce nasz. Umoż nas, knieżowato się zło, daj mile pokoj naszym dniam. Zmiel co nad nami, a pomagaj nam, zobychmy watrycha przeco swobodni, a przedewszym zamuczeniom wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie, toż prosimy. Kniež Jezusa, nie ladaj na nasze rychy, ale na wieru swojej cerkwie.
Daj po svoj voli pokoj a jednotu, ki se živa králuješ věky na věky. Pokoj kniaza buď stajnie z wami. Liče Chrystusa, jenio Boże, kotreż zabiera rychi świata.
Modlmy so. Przyjęliśmy niebieski chleb, kiż celni wieru, nadzieju a lubość. Prosimy Cię, Knieże, daj nam siedzieć za tutym wiernym a żywym chlebom, a żywym być ze skóźdom słowom, który z Twoja erta wukadza. Oto prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Wozewienia dżęsniejszej niedziele zatunle tydzień, dżęca je nyszpo ze skrzyżowym puczom we dwiemaj tu we Farskiej Cyrkwi. Różoc modlimy so w Krosčicach od 2 do 5 w 18 godzin 30, we kloštrze niedzielu we dwiemaj w utoru wieczor knapo 7 sredu we 8. We Dobrošicach sredu do Kemši a we Worklecach w utoru wieczor we 6 a czwartk knapo 6. Krzyżowy pucz modlimy so w kloštrze czwartk knapo 8 Nimsce a piatk we 7 Serbsce. W Krosčicach pondzielu wieczor we 7 Nimsce, sredu Serbsce a niedzielu we dwiemaj Serbsce. W Dobrošicach pondzielu we 18 godzinach. Szulskie kemše są w Krosčicach sredu a to po południu. Kemše w Dobrošicach są sredu wieczor we 6, we Worklecach czwartk wieczor we 6. Damo w obstarania są piatk w Horkach, w Krosčicach a Smiečkecach. Firmun jomni zetkawaja so czwartk wieczor we 5 we Farskiej Cyrkwi. Kolpingoce czwartk we 8 we swojej sydarni hostcie Pfarrer Gregor z Wojarec. Dekanatna modzina zetkała so sobotu 9 godzin we Radworju. Postne predowanie pod temu nadzieja neprzesłapia są stajnie ze zbożym sił a przyleżnością świętej spowiedzi pola predaria. W kloštrze sredu knapo 7 taranski Pfarrer Vitos Czapan, a w Krosčicach piatk we 7 to Runjaja. To przypad. Ostatnie przedstawicielstwo zetka so pondzielu 3:45 na farie. Zbierka przychodnu niedzielu je w Krosčicach za osadu, w kloštrze za nadawki kloštra. Kemše ze katechezu za dzieci, hać do 2. letnika, je przychodnu niedzielu we 9 w kloštrze. Krzyżarska rada Krosčan procesiona zetka so piatk 14 marca po Kemšach na farie. Krzyżarska zgromadzizna kloštorskich krzyżariów je piatk 21 marca 3:45 na wikarii. Przyjoty jubilejnego tydzienia przeproszujemy sobu skutkowacych swiedzienskiego czaha na dalszą zgromadziznu w utoru 18 w 7 na faru. W Hornikowym domie wustajenca w eucharystycznych dziwach zestajana od modostnego Karlo Akutis, kotro światoprajnie so przygotuje. Dom je od 2 do niedziele od 9 aż do wieczora 6 otewreny. Niedzielu 23 marca przeproszuje Nimska szkola na wulet do Lubija. Kemše tam są knapo 11. Przyzamknie so obiad, potem modli so krzyżowy pucz w Ostrowcu, zajmce nech so aż do 16 marca pola Klaudie Wirtowej z hory przyzewia. Starszyska zgromadzizna letošnych preniowoprenskich dzieci za starszych służbu we Krosčicach piatk 21 marca wieczor 8 na farie, a za starszych służbu we kloštrze sredu 26 marca
knapowo som ich wieczor na wikarii. Muže, jako ciž bychu jako swiedźeńscy ješarjo naszego biskupa składnostne firmowania dnia 300 skozac haczfarskiej cyrkwi przewodzili, przyzywia so proшу pola knieza Lukasa Wenderota. Tak daleko wozywienia przyjął nam żonowanu prynju pustnu niedzielu, wo Boże żonowanie za ten tydzień rady prosimy. Kniaz buď z wami. Pożonuj was wszechmocny Bóg, Otca, Syna, Duch Święty. Amen. Życzę pokoju.